Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 28 tarík Novembor 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ónorari barbar ekkán hotá fúnailam, ki hoódde? Bou sura zena kujja TV zibá asé, híba ye nuksan goríbo en hoilam de. Híba ye añárar Rezauddin sáfor video ekkán uçuwa mosóitor bútore zaiyóre tulí, eçé koume maittóu dóittóu saiyé. Te eçé aññí ekkán hotá no hoóine, andasa uram ka mari no faro, tuáñra héen-teen no hoóilam né. Toh, video yían netot nái. Video yíanor mazé uitar bou sura, miyaillar fua, daragar fuar giya dase screenshot ekkán loilam. Ite toh hono tar bafor no, tar baf beci cida, Allaye rahmot gorók. Ziba bafor namot asé ere. Miyailla de hétolla maye mekrai, kiyá ite hailla añár mare beci gail di. Tuáñra eçé giyar bútore lob faiba. Ítar maye ítar bafore kraik no gorédde hétolla bóliyore. Te no hoitó sailam, tar bái ainar hodún asé, ta asé megana gucciye híine tíne fúnibo héen-teen sóoli raikkilam deri. Hók goi, en hoiyóre. Ehón de te nize zena kuttówa, étolla zubanore ze mone héen gail di. Gail dile ekkini gorí ere hotá kissú hoóilam deri. Te zettót duizonor fua, ite daragar fua, miyal asé eçé, tar eçé. Toi tettú miyal asé hísabe te yó ar zonor fua no sai, nisiti loi zagói dibo. Aññí onoráre hoóidde híbar mazé tuáñra tuai tuai ere bolok maro, maitte maitte bon ói zaiboi. Yá íte uggúa bolok maijjé de, ubar screenshot ekkán estemal goijjílam de, yían loiyóre añáttu video íba bon ói giyói. YouTube e kene aiyér, uggúat no eçé hoó uggúat maijjé íte. Kene aiyér, kene zar, engor dua. Faille, e zena kujja TV híbat, íba bon goró. Íbar mazé block maro, saiyóre. Ze honó uggúa, eçé íte hit awaz dedde en hoiyóre block maro, dhoóñr dhoóñr gorí goríyore. 1000, 2000 mobailottú maille thík ói zaibi. Asté gorí bon gorí dibo, Google e kiyór gín no sine. Koumore bolok maitto hoilé bolok eçé ekká gorí fúna foribó agottí tuáñrattí. Ekkána gorí fúni hoddúr zai, toi mara foribó de. Ekkána gorí fúinto mon no hoiléo, sári diyara foribó. Kiyá tuñí hoddúr fúinno yíanoré isák garé bedúa. Ekkána gorí fúni eré hoddúr zai, héinlar mazé bolok maribá de. Zará zanóri koumor fannán ókkol bicí asé de none, ekkuare bolok mariyóre fúrai félo, arbar kúlok, e zana kúre noya noya kúlat tákok. Buijjó né? Yá koumore en hoilé koume subscribe gorí boi táke. Ki hoitám bazi ókkol, gairot uitaráttu nái de nái, itaráttu yó nái falla héndilla lage dua. Gairot uitaráttu de nái de nái, itaráttu yó nái falla héndilla ekká mamala. Bolok maitté hoilé subscribe goillé ar óilne subscribe haçi do. Bolok maro. Bolok mari íba age bon goró. Bon gorí baade toi tuáñra kissú goríbar surot asé de. Bon no goillé hailla beinna endilla ódode, zena kut TV r mazé aiyóre de asé ki nam hoó, ódode añárar gairot sára leader ziín asé, híine hailla aiyóre eçé interview dibo. Rohingya koumottí sur gorí louk ar dhahaiti gorí louk. Yá maincé bafor dinna miras fa, íbaye báiyor dinna miras fouk. Toh yían íbaye dóri raikké de none, íba morilé Allaye tokkor gorí mari felók, Allaye tokkor gorí íbar háyatoré furai felók. Kiyólla añára koum thiañ duk fair hísafe. Amin. Toóu íba zodi moille íbar fuaye loibó. Fua eggúa añcára mikká lamba mikká no dekóiya íbaye loibó. Yá noóile íbar bouwe loibó. Toi yá noóile íbar báiyor bouwe loibó. Endilla endilla añárar uore e zollaitta hókumot ibá gorát táibo. Toi ítara zaiyóre aró bicí zana kuttibir mazé bicí zaiyóre ki goríbo? Intarviu dibo. Ín mori giyói de híbaye yó dil íbar mazé. Añára toó eddur bor mani ki ar zonollá hoóñtte les tani reng hoiyóre noó tani, noó dahái tuáñrare. Mori giyói de híbaye yó e zana kuijjar tibir mazé de asé intarviu dil. Ótfa ene. Toó ite e zana kunnó, uite cóiyan tái, ítar boitta duwá fua tái, ite mozbut górot táki, ítar górot góliyóre, ítar muúnti, ítar beçiwá loiyóre, ikká ikká beragói de ite. E zana kur, e leçe beçe zana kunnó, bicí hái fai zana kur. Hotá buzón né? Te héndilla ekkán zagar mazé añárar eçe murubbi ókkole, murubbi hoóde agor zin Ruasigiri zobanat, yar agor zobanat, Sodori zobanat, góror mazé bát fat dito de uá, héinla hoó suó dibolla, fuain falibolla, héinla teinla bout manúic noraito né. Ítara zuta finné de dekíle uitara zuta nofinto ar. Gairot lage de uá. Gairot motolob, ibáye zuta kiyá finné? Ibáttu de hailla ham gorá foribó. Toi zuta finníle ibáttu kissú zoma asé buli hoiyóre, maincé inoré hínsa buli hoiyóre buzé. Asolot hínsa no. Ibáttu ibáye góñçi kiyólla findé? Hailla ibáttu góñçi edde zuta iín beggún átot dekíle ibáre ar edún foicá ola, ibáttu foicá zoma asé buli hoi ibáre hamot nonibó. Toi ibáye zodi góñçi edde zuta findíyore zodi rastat beradde óile, duñredde óile, endilla eggúa antas goittó. Gairote gotgoraitó de. Ítarattu de híin foijjón nái. Étella tuáñra faródde óile íbar mazé góli blok keéngorí mare de, YouTube or mazé search goillé, YouTube or mazé, YouTube ot blok keéngorí mare de, blok mare de, cis yían tuáñra híntu cíko. Héçe kula hale ekkán ite, e de asé hínsa hínsa awaz dedde, hít awaz dedde, en hoiyóre lekó. Ítar eçe 1000, 2000, 5000 maincé tar telibicon íbat lekó. Lekíyore íba blok do, íba bon gorí felo. Tuáñra de yar agó bahádur fuain bicí blok diyó de asé. Birbijja senel tenel ziín asé híin ebbere gorgoijja gorí none blok ói gilói de. Toi zodi faródde óile yían goró. Noóile añárar senel sefti notáibo. Ar tuáñra yó endilla endilla awaz ókkol iínor giyói táiba, tuáñrar hane kuwale ettí iín fonat fonat táa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.